Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Matikhola lapen Pungaji a-polling station along kahumridam. Mantune Mantune pu Karbi lun kanarjan album kimi mohor kenep chengpon tanglo. Kheroni Falcon FC pen jersey ke-launch pon. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Mahamaya constituency keparlo pon Matikhola polling station lapen Pungaji a-polling station along rat atum along an Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron humridamsi chingki chethan amei pedoponsi chetemala lapen BJP ajam borong ta ronpon. MP election nangtebokbom asonsi rat athengno rat chari asongja atum rong arlo mei kedo pangchengpon asonsi thekpon longlo. Lasonsi Mahamaya constituency pen karjapon abangphu Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron sitame Dodi Sangse pen Denarong ahavar, jasemet Matikhola left right a-polling station lapen Pungaji a-polling station along an chihumridamsi rat atum pen chingki chethan amei pamanpon. Bangso amei along non BJP asong ansose jakong kapangtangponji aphan chingki chethanponsi chetemala lapen BJP asong jamborong anparta gas chaka sitame pi pajirponsi rat atum aphan aning parongpon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Sorot Teron, Bikram Killing, Lawrence Rongpi pen chenglok BJP asong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Ako nangle thubom pahe. Sita non immediate abangke left, right, pho pho, suri pho pho nangpipo isi sila self help group aphan. Dei. BJP pahai nang ma? Paipai niphai 22 arni Borlangpher Kang-ar arong ingdeng 11 arta kechok arni alera lon pen katalonpon. Sonsi mei chengche aphrang Kang-ar arong Managing Committee ameiphu Lawrence Kro pensi Borlangpher Kang-ar arong ingdeng 11 kechok ahim kedok ingthanponsi mei pangchengpon. Bangso amei Lawrence Kro pensi chariponlo. Laso along alohi aman pen abarim PDCK songjapo Songbijit Ingti Kathar, KNLF asongjapo lapen KPLT asongjapo abarim atum chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Anupam Tokbi lapen ongdung Board Chairman atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Laso along Kang-ar arong along road ahem kapasangji adim kaselamji pu ajok ongdung havar arat atum ning kebi dokoklo. Lasi labangso arong alongle kedunvek atum aron ateng pen compensation atangka longnangji pusi ongdung arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. 11 বছৰ কমপ্লিট হোৱা প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পাতিছোঁ। প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পতাটো উদ্দেশ্য মাত্ৰ আমি যে ফূৰ্তি কৰিম সেইটো নহয়। ইয়াৰ ভিতৰতে এই গাঁওখনৰ সমস্যাখিনি, যিবোৰ সমস্যা উত্থাপন আহি আছে, সেইবোৰ কথা আমি পাতিম বুলি আমি ৰাইজক মাতিছোঁ। গাৰো, ডিমাচা, কাৰ্বি যিমান আছে, ইয়াত যিমান বসবাস কৰা আছে, সকলোকে আমি মাতিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে জড়িত হৈ থকা যিমান লিডাৰ আছে কাৰ্বি আংলঙৰ, যিমান নেতা আছে, আমি সকলোকে আমি ইয়াত মাতিছোঁ। আৰু একমত হৈ পেলাই আমি সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত 11 বছৰ কমপ্লিট হৈ যোৱা গাঁওখনত ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া এয়াৰপৰ্ট আহিব। এয়াৰপৰ্ট আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ, আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ, আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চৰকাৰক আৰু ছটা সংগঠন, যিটো বিপ্লৱী সংগঠনে তেওঁলোকে চুক্তিত আনিছে আৰু সেইটো আমি ইমপ্লিমেণ্ট হ'বই লাগিব বুলি সেইটো আমি ডিমাণ্ডো কৰিছোঁ, আমি ৱেলকামো কৰিছোঁ। কিন্তু ইয়াত বসবাস কৰা লোকসকলৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ লেণ্ড ৰাইটটো তেওঁলোকক দিবই লাগিব, তেওঁলোকৰ অধিকাৰটো চৰকাৰে দিবই লাগিব। তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিহেবিলিটেশ্যনৰ স্থানটো ক'ত, তেওঁলোকক এই ঠাইৰ পৰা লৈ পেলাই কোন ঠাইত নিব, সেইটো অতি শীঘ্ৰে সেইটো সমাধান কৰিব লাগিব। আৰু তেওঁলোকে ইয়াত যিহেতু নিজৰ ঘৰ, নিজৰ খেতি বাতি ইয়াত আম, কঁঠাল, জামু সকলো, পাণ, তামোল সকলো ইয়াত তেওঁলোকে নিজৰ সম্পত্তি তৈয়াৰ কৰিছে। গতিকে এইবোৰ ক্ষতি হোৱাটো, ক্ষতিপূৰণ, কম্পেনচেশ্যন বুলি যিটো কয়, সেইটো যাতে চৰকাৰে দিয়ে আৰু দিবই লাগিব বুলি আমি সকলোৱে ইয়াত দাবী কৰিছোঁ। আচলতে আপোনালোকে জানে, যোৱা 2021 চনত 4 ছেপ্টেম্বৰ যিটো চুক্তি হৈছিল, সেই চুক্তি মতে ইয়াতে আমাৰ এই চুক্তিত তাৰমানে এটা গ্ৰীণফিল্ড এয়াৰপৰ্ট আমাক প্ৰদান কৰাৰ কথা আছিল কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে। ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা গ্ৰীণফিল্ড এয়াৰপৰ্ট দিয়াৰ কথা আছিল। এইটো আমি এতিয়া জানিব পাৰিলোঁ, গ্ৰীণফিল্ড এয়াৰপৰ্টটো আমাৰ ইয়াতে খাঙাৰ বস্তিতে দিয়াৰ কথা কৈছে। ইয়াতে প্ৰায় 8000 বিঘামান মাটি লাগে বোলে। আমাৰ ইয়াতে মাটি আছে প্ৰায় 12,000 মান আছে এতিয়া। এতিয়া মাত্ৰ 4000 মান, 4000 বিঘামানহে থাকিবগৈ খাঙাৰ বস্তিৰ কাৰণে। এইটো এটা সমস্যা হৈছে এতিয়া। আৰু ওচৰত পিছত আমাক সংস্থাপন দিয়ে নে নিদিয়ে আমি নাজানো, কিন্তু আমিতো অনুৰোধ কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং autonomous council authority আমিতো অনুৰোধ কৰিছোঁ, যিহেতু আমি ছয়টা সংগঠন, আমি ইমান দিনেতো আমাৰতো জংঘলে আমাৰ ঘৰ না, আমাৰতোতো আৰু ঘৰ বাৰী নাই। আৰু যিবিলাক আমাৰ মা দেউতাৰ মাটি আছিলে, এইবিলাকতো আমিতো ঘৰত একো কাম কৰা নাই। মই কথা এটা এক্সাম্পল, মই 22 বছৰ জংঘলতে বহিলোঁ, মইতো ঘৰতো একো কাম কৰা নাই 22 বছৰ, দুখহে দিছোঁ মই। এতিয়াতো মোক ক'ৰ পৰা মাটি দিব এতিয়া? ভাই ককাই চাৰি পাঁচজন আছে, ক'ৰ পৰা মোক মাটি দিব? সেইকাৰণে আমি ভাবিছোঁ আৰু এতিয়া আমাক এনেকা, যিহেতু আমি চুক্তি কৰি আহিছোঁ, ইয়াতে আমাক সংস্থাপনটো দিব লাগে বুলি আমি কৈছোঁ আৰু ছয়টা সংগঠনৰ ফালৰ পৰাও যি অলপ আমাক সংস্থাপন দিয়ে আৰু মাটি বাৰীৰ ক্ষেত্ৰত আৰু। Dingip Pictures ahin pen puthot kabonda ponthu Karbi Lunkan Arjan mate album kimi Mantune Mantune pu alunjir Harchi mate Mohor Kenep kecheng ponthu abirta nangle. Mantune Mantune pu alunjir prekjek alunkan arjan puthot Dingip Pictures ahin pensi selam ponthulo. Cheparjan abangphu abangphi atum lake Songsar Bongrung, Urmila Terangpi, Lokhiram Enghi lapen Roslyn Ingtipi. Anparta Hebebi Dance Crew atum pensi thekpon long-ikpo. Producer Elvinson Bey, lunsepo lunsepi lake Bismo Hanse lapen Manimka Kropi. Music Ran Rongpi, Hembere Studio. Director Sir Tokyo. Story and concept Songsar and Sir. Choreographer Song Bongrung. DOP and editor Sarmon Terang. Aerial view Rakesh Killing. Assistant cinematographer Dilip Terang. Makeup artist Rupjili Terangpi atum pensi selam pon-iklo. Lasi kelang longji aphan nanglitum Dingip Pictures YouTube channel along humri damra subscribe dap-iknon pusi Production Manager Elvinson Bey ahin pen pachini pon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range klembangphu Forest Ranger Sikari Enghi lapen Hemphu Travel ahemphu Soron Sing Ingti atum ahin pen pini Kheroni Agriculture Farm IB along Kheroni Falcon FC player atum aphan jersey kapajirpon. Labangso jersey kapajirpon along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Greater Kheroni Development Committee ameiphu Rukasen Tisso lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Forest Ranger Sikari Enghi pen kapachinipon alanglitum Kheroni Falcon FC atum aphan jersey kipidun mate kaprek kaprek sponsor kipidun ke kapathu a-osomar atum aphan la-an sose aning kaparongdun. Football kapathu la-an sose kapaprang ponji aphan lapen araki ahormu kecho pen chepahelo pon nangji pusi Forest Ranger Sikari Enghi pen lamthe chipipon. Committee kesenglo, Falcon committee, Falcon FC committee. Netum si adopt lo club aphan. Mane financial problem do latum nangchethanlo, amatsi isi netum jirpo angbong chingvailo, anpara isi committee sengdet. Kopi committee lo? Falcon Football Committee, di bale. La senglo. Anpara sponsorship jadi la Enghi Fitness Gym, latum sponsor lo, Hemphu Travels, latum sitame sponsor lo, inut banghini jirpo do latum sponsor si, laso jersey semar pilo latum. Nanglitum kopi akemang masala, alanglitum aphan lason ka-sponsor pidunlo ante, Falcon FC aphan. Mane ono no ve kimi atum, jadi la sports ahin pa interest to pidun nang. La pine Arakhi Homukh pachope nang lahai, halaso line padamde aphansi nelitum lapu mane mesen a-sports ahin nathu padam aphansi nelitum ke kabor-ilo. Nang kiki, ya, lahai asomar kapathi mesen lo pinang, anang choro ponji. Lasi nangtum ingsam din te, mesen te laso football along nangtum kapathi ponji, ya, antum masa kuning rilo. Lasi ilitum baru ta matang ponji lahelo. Lo da jam ini, Bad, sport along dai itu important kipi do nai. Amane sport along non hore de nong nam ke kenai lo. Ilitum alutin, ani ke handa belek belek duji men sita. Isi ake man ilitum pachunji aphan. Bai ilitum la puja kapachunji aphan. Alutin ta daitto lo lasi ilitum. Pini laso FC, Falcon FC Club pen nanglitum kapathu dun, anutin akor ke kamera chunri nang, mesen mesen, pen nanglitum bong he, bong he pin ko prayas pen nanglitum ko, dong dai he pin nanglitum pathu konam ko lasi, akhel bang nanglitum konam ko, aro pe kang konam ko lasi, aro nanglitum pathu konam ko, final ta nanglitum ban thek nang ko, lasi, anutin akor ke kamera chunri ko lasi, laso, Falcon FC a-club pen jitu, ini jersey terbang pon. Alam ini kan jam berapa, kardom, Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dehen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara ahavar along pini Dolamara Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited LAMPS along bangphu kangvai mate kilik kepadopon. Pinpur dame Dolamara LAMPS along 1997 mate 1997 aningkan ahut pen LAMPS amahang pathekponlo. Laso ahut ke karlitang Jonasing Terang si chairman anghoi ingniponlo. Lapen secretary Davidson Terang atum si chariponlo. Bonta pining aningkan an aphi mate ningkan 27 aphi jasemet Duarbagori along longphli LAMPS do. Lake Deihori, Rongmongve, Deithor lapen Dolamara LAMPS. La longphli LAMPS angbong ke Dolamara LAMPS along lason kilik kepado ke isi phurkimo asonsi nangmanlo. Lasi pini bangso kilik along political party kaprek kaprek pensi thurdunlo. Lasonsi BJP, Congress, APHLC lapen songve pangrumpet pen bang 24 atum kilik chepatedunlo. Birta kiribom ahut ke klardak pen angthek longponpelang. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Ave labang ke, kita konti labang ke ave. Itu kita theklong le bonta. Isi labang la tong ke, aphrang ke selection pina masi monit atum. Ai, kisuman area abang ke members do, kisuman adim ke kom avedet, lason atum avedet. Lasi area tin pen ta members chethakpet nangji pute election ano. Laso process lo ke menai lo kurat atum matha pensi non election dipon nangkok. Nangli tame non si nangli kekrevi aphan kenangpon dolang. Neli kepatha pon abang lalo jongsi non election rat atum kanghon pen jongsi ako puthot neliphan ako labangso LAMPS along arpum kimi nangpalong lok nangpondet pulo tangte neli matha abang lalo. Non jitu non keklem ponbom along kelele ke-un-e anta ako papleng pon. Lapen ako kedamtang nelitum EGM along cheparai pon ateng, ison bak klem pon nangkok si rubber abang nelitum iponlo lapen ako isi abang kedamtang cheparai do ta labang papleng pon pen nelitum un-e cholo labang ke thangka keduri pen ini. Nelitum laso abang ke hala Ingchin Nokbeng kebi adukan. Laso abang ponji pu ta nelitum cheparai pon. Islam atum un-e cholo. Laso LAMPS kevan ke 92 along pen nelitum klemlo, pi abang ke la 97 pen abang ke laso LAMPS registration kuri longlo. Kalang le. Secretary nangkecheng ke? Secretary kecheng ke akhai Davidson Terang henlo. Lapen halaso ahut chairman ke Jonasing, non ke karlitanglo, alam ke Jonasing Terang. Jonasing Terang dei. Labangso aphuthak abangke, aphrang aphrang abangke laso mane AGM pen nelitum kadokave la kedamtang a-members atum pen chingki chethanpo, election abangke pado nangnelo, lapen itum la nangap kachingki angbong le pacheton ra la itum angbong. Lason le membership pinangpo, amatsi laso abang pado ponpedetlo. Lasi non apor abangke theklonglo, kadokave atum setame laso mane election pen lo pulo tangte monit atum, rat atum aning kedok abang pu amatsi bang pachingvaipo, laso aphuthak pen ajoksi matha pensi ako lapu department atum ahin pen setame labangso aningkan abangke election aningkan pu nelitum aphan pachini amatsi labangke election. Non amat ini ke nelitum non ketheklong ke bang 450 ansi chotlang. Kalang dei. La seta aphrang pen labangso 11 ahut pen kangtip abang pu atum pen pu kisuman atum abangke aphrang ahut do, non abang avedet lason ta nelitum theklonglo. Lasi non ako kapa-ongji aphan labangso non akimi atum pen nelitum bor-i ponji aphan. Muthe party hoi pen nelitum chingki chethanlo, amatsi ke party aphan ak kachinghon ajoine si neli abangke LAMPS along to thurdunpo. Mo kopine pina rundun pakok pakak, badun pakok pakak ke arlosomar ta akam vang-i bo laho. Pu laso alam pensi kachekroidunsi kethurdun neli ke. Kalang ke dei. Tangte la pini abangke isi history ason lo he, election ke lasi kedamtang aningkan ke lason election pu nelitum theklongle, arjita arjulongle lasi. La jasemet la election bipon nangkok laso aphuthak nangli klardak pen thanji ma? Kopine lason society an mo pine kachitonte lapuson do ma mate? Ai, ave. Nangli labangso LAMPS along pine kedamtang arpu do ma? Arpu kali, just shareholder cha. Shareholder cha. Kalang dei. Pine kachitonte pu ke ave ke? Kachitonte pu ke ave, neli ahin pen ke ave. Kalang dei. La, mane monit angse pu pulo. Choklim ke majok along ta pulo. Lasi kopine bang dolo mene ta neli ahin pen ke LAMPS along ke la-an pulo. Arjudunde, tarlipdunde, amatsi neli bang kechok kechok chida la-an chinidunde. Tangte labangso LAMPS along pini chinidunde jasemet seta dak ningje ke, ningje ingtung ke. Labangso LAMPS along pini ke kachipate lasi langdamlo te isi political party la, party ko-an do nangli ahin pen than thekji ma? Kopi pu ke? Political party si ko-an do ne? Non dak, laso akilik along. Oh, laso akilik along. Congress do, Independent do, lapen ke APHLC ta do. Pini election padopon. Lasi labangso non kedopon abang ta nangli ning samlo ma? Nangtum pini jokpon. Samlo. Samsi jok dun lo. Aphrangsi nangli nangchethanji ma? Oh, neli men si jok. Tangte labangso non election jokponbomlo. Nangli labangso election tian mas kela? Neli phi pelang. Phi lagi. Tangte labangso pen nangli kecheng kejut an dolo ma nang? Tangte labangso kejok pon nangli ning sam dolo ma? Oh, neli abang, isi abang, ning samse abang lalo electoral roll apak tin na belek belek. Serial number chimlai ke. Asitin alongsi serial number belek belek. Akimi along sitame akimi a-serial number neli pu pen agency do. Sitame pu ladak pen ladak a-serial number asitin along sitame milai le. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.